Mae'n gynhyrfus yma yng nghanol man Cneifio Meirion erbyn hyn. Da ni yn y rownd Cyn-derfynol yr adran Canolradd ar hyn o bryd. Ar un mae Dewi Jones, ar ddau mae Jack Samuel, ar 3 Gito Jones, ar 4 Arti McCarthy, ar 5 Jake Crabb, ar 6 Thomas Davies. Ac i mewn a pwy sydd fanna Gito Jones ydi hwn yn mynd i mewn yn derbyn ni oen gan Llion Harris yma yna sy'n edrych ar ôl y gorlan iddo fo rwan wedi bod yn cystadlu yma'n hyn i hun yn yr un cystadleuaeth chwarae teg, a mae'r bechgyn ma'n cynorthwyo i gilydd trwy'r amser. Da ni'n cael golwg rwan ar 6 Thomas Davies yn cael hwyl dda iawn ar ei enghraifft wedi ni cyflymu rwan. Swn i'n dweud o edrych ar rhain o gymhariad fel mae nifer o rowndiau eraill wedi bod. Mae rhain yn hedfan chwarae teg iddyn nhw. Thomas Davies ydi hwn. Gwelwch chi 1-2-3 a bydd wedi gorffen yr oen yma. Mae yna 5 oen wedi bod yn y gorlan. Mae nhw ar ei ail drydydd i gyd rwan. Ac ar un mi welwn ni Dewi Jones yn cael hwyl dda ar ni fan hyn ac yn gorffen oen arall mewn. Fydd o'n mynd rwan ar gyfer ei bedwerydd oen, ac boes bach yn hedfan i mewn ag allan. Lwch chi faint o amser mae hynna'n gymryd. Mae hynna'n cymryd rhywbeth fel 3-4 eiliad. Ac wrth gwrs mae rhaid i chi fod yn gry, mae rhaid i chi beidio rhithro cymaint fel fod chi'n colli rheolaeth. Mae rhaid i chi gadw popeth dan sylw a chanolbwyntio o'r dechrau i'r diwedd yn y job yma ar 4 rwan ta. Arti McCarthy di hwn, lawr â hi, a mewn â fo am y nesaf, pedwerydd allan ganddo fo. Na fo, maen nhw gyd ar ei pedwerydd oen rwan, a blaw am y bachgen yma, Jack Samuel, ond wedyn mae o'n cael hwyl dda iawn ar ei hefyd. Rownd â ni rwan ar y goes yna i Jack Samuel, iddo gael gorffen yr oen yma, ac wedyn mi fydd o'n mynd mewn am y pedwerydd. Taclus dros ben, jyst yn bwrw golwg sydyn ar y gystadleuaeth yma'n edrych ar y boi nesaf ato i weld lle mae o'n sefyll ac oedd o'n gwybod bod o ar ei holi a gwni weld a fydd o'n cyflymu o'r herwydd sgodiau herion yma'n hyn rwan wedyn i Gito Jones a wedyn rownd y pen yna. Dyma ni, Dewi Jones ydi hwn, teulu Jones yn gry yma'n hyn tra ar 5 hefyd mae Jake Crabb, yr holl ffordd o Loegr yn gwneud yn dda iawn. Wedyn draw a ni wedyn i lle da ni rwan, Gito Jones ydi hwn eto yna ar 5, da ni dal yn sbio Jake Crabb i mewn ac allan mewn 3 eiliad a dal ati fydd hi. Ie, Dewi Jones di hwn wedyn, unwaith eto yn daclus dros ben i weld yma yna, wrth i'r ddafod yna, a mae o allan efo'i 5 oen rwan, a ffwrdd a fo. 1-2-3 lawr y bol, a wedyn rownd ar y goes ola yna. Agor hwnna i fyny, digon o dan y tansail fel ma'n gorfod undermine yma'n hyn. Greu siŵr bod chi wedi gwneud digon rownd y cembo. Chi'n gorffen yr oen yn rhwydd iawn wedyn, byddwch chi'n dod rownd i'r ochr arall. Ar 4 wedyn, wedi cael bach o draffaeth yna'n dal i Cneifio wrth i gollon ni i lawr siwt yna mae Arti McCarthy. Ond ar hyn o bryd, Jake Samuel yn gorffen y pedwerydd ddafad yma'n hyn. Pwy sy'n mynd i fynd â hi o ran cyflymdreth yma? Mae yna 5 allan gen Dewi Jones ar hyn o bryd. Ydy'r 5 allan gan Jake Crabb o Loegr. Mae'r 5 allan gyda Jake Crabb a dyma ni y camerau neidio nôl ag ymlaen ar hyn o bryd i weld pwy sy'n mynd i fod gyfle yma. Ond dwi yn meddwl mae Jake Crabb sydd yn mynd i fynd â hi. Ydy o? Cwestiwn mawr, gynulleidfa i gyd ar ei tra. Jake Crabb! Wel, y sais yn curo'n cymryd i fanna. Pawb yn clapio chwarae teg. A mae'r gynulleidfa yma'n werthfawrogol iawn o'r perfformiadau.